jabuke, kruške, šljive, mene voli Ježić. Ja sam Ježiću najbolji prijatelj. Znate kaj, ja sam super vuk, ja sam nahranil Ježika Pikeca. Gleda, mama ga nije nahranila i onda sam mu ja našel hranu, iako ja nisam imal nikaj. Ali ja vam imam dobrog prijatelja Kekelinca, divlju svinju Kekelinca i on mi je dal jabuku. Ježek ju je tak smazal da nije ni primetil da je trula. Moja Kekelina, baš i ti nisi tako škrta svinja. Dobar si ti Kekelina, znaš, dobar si ti Kekelina, moj prijatelj. Nego... Joj, nisam vrag da sam pobral kakav virus. Joj, ma ne onaj. Joj. Znate kaj. Mislim sam gledam, neki bi pojel za pojesti, da pogledam ima kaj tu nekaj. O, ma nema nika. Znate kaj, evo moga Gablica. Hej, tvorec Pukec, kak si tvor Pukec? Jako sam ti dobar, moj dragi mali Vučiću, nego reci mi, kak si ti Vučiću? Joj, znaš kaj, ja sam ti jako dobar, ja sam ti super vuk, ja sam nahranil Pikeca. Joj, znam. Znaš ti Pikeca? Pa kako ne, on ti je jedan jako dobar gospodin. Ma ne Pikeca starog, malog Ježika Pikeca. Da, malog Ježića Pikeca. Je, kak ne, znam ga. On ti je moj dobar prijatelj i njega sam ti nahranil, znaš, i tak ti se je najel trule jabuke. Nego, znaš kaj, ja sam ti gladan i ja sam odlučio neke pojesti. I ja mu tebe pojel, znaš kaj, Joj, Vučiću, Krezubiću, nemoj radit gluposti, nemoj me ulovit. Pa znaš kaj je bilo prošli put? Prošli put je bilo prošli put, ovaj put je ovaj put. I gotovo, ja ću tebe pojesti. Meni se čini da bomo nas dva u samoizolaciju. Znaš kaj, evo fino, idemo u samoizolaciju, ti boš bil moj Gablec, bom te pojel i onda bo opet bil samo u samoizolaciji. Slušaj ti mali, moj dragi, nemoj, vidiš, tako sam se prepao da ne mogu ni pričati. Moj dragi Vučiću Krezubiću, nemoj me pojesti, jer ako bi me htio uhvatiti, ja ću to opet špriznuti, opet ćeš smrditi kao i prošli put. Se sjećaš? Prošli put je bilo prošli put, ovaj put je ovaj put i ja sam jaki vuk i ja vam tebe pojel. Pšt! Joj, kaj me opet pošprizam,